Shalom Saitun, menjua-jua membantah kerina. Salam sehat ibas kami nari. Mesehat ngekam kerina Saitun. Harapan kami kerina sehat-sehat dengan dem alu keriahan ukur. Kita kan iatankan Tuhan dengan kita guna jumpa ibas PA Saitun secara online indah. Kata dibatasi jadi palas PA ta minggu indah. Buat ibas kitab Kejadian 40 walu ayat 10 sada se ayat 10 6. Mari sioge ras-ras. Kitab Kejadian 40 walu ayat 10 sada se ayat 10 6. Baginda istina. Nina Jakob manjusuk. Laku harap banci dengar kita jumpa. Kenduari labong idah kam saja. Tapi engkau ibrekan di bata pe kesempatan man bangku ngidah anak ndu. Dungna yang kip Yusuf anak-anak ibas ampun Jakob nari. Cenari rjimpu ia ilbe-lebe bapana ayona seh putana. Kita makan Yusuf si Ephraim arah kawas Jakob. Canah Manase arah kemuhan. Tapi ipe simbol Jakob tanah. Maka yang parkena tanah si kemuhan ibabot takal Ephraim. Amina pe gia si Ephraim nga anak si muda. Janah tanah si kawas ibabot takal Manase. Eme sintua. Ipasu-pasuna kala enda duana nina. Dibata si sembah bapangku Abraham ras Ishak. Dibata si enggo negu-negu aku sehwari enda. Dibata si enggo nuruh malaikat namulahi aku. Ibas kerina cilaka nari. Ialah si masu-masu kala enda. Semaka gelarku ras gelar bapangku Abraham ras Ishak. Tetap geluh arah anak enda duana. Melala anak ipupusna kesusuran nape jadi terem. Sesenda mengkata dibatasi jadi palas peata. Alu tema pasu-pasu warisan si meherga. Saitun sini kalangi Tuhan. Iturikan kami lebih sada ilustrasi guna bacim buka ukurta. Ngangkai kata dibatai baswari si senda indah. Lit sada jabu si tergelar jabu pa jingkat. Ras ame jingkat. Sentabi kami adilit kam si seri gelar duras iturikan kami indah. Tapi labo indah sengaja. Bagi gelar na indah mo iya duana. Mejingkat kelia erdahin. Engkai. Sebab nai nari, kitik-kitik na nari, sekel susah na pergeluh orang tuana. Maka kenca ia duana erjabu, ersura-sura kel ia segelah na anak-anak di tengah jabuna pepagin, lang gejapkan kesusahan bagi si Nanamina nai waktu ia kitik tengah. Maka pagi-pagi silampas yang go berkat erdahin kujuma. Mulih pe kencang go gelap. Semaka pas bagi kuan-kuan singata kenca langi dah ikur babi nina. Artina kai berkat ia kujuma lenga medak babi. Mulih ia juma nari go gelap kai pelana ida. Bagai mekira-kira mejingkat na ia duana. Sehkape kuari minggu. Anak-anak singgo pelimikan Tuhan ku tengah-tengah jabuna labo sada pe iazakna ku gereja. Tapi iazakna erbinaga. Kita kan tiap kecawari minggu. Entarem ke kalak mentas arah lebih-lebih rumahna. Kebetulan rumahna tapi dalan pasar biring. Semakai bentasi kalak tiap wari minggu. Ijema ia ndayakan ulih jumana nari. Dit jay kernas, dit jay galuh, lit ka jay gadung, rasi debanna, lit ijay idayaina. Bagaimana ia erbinaga tiap wari minggu. Beruntung ia, ipasu-pasu Tuhan kagrina pencarina. Semaka baci terpepulung na erta-ertana. Tapi kencang go metua ia duana. Anak-anak nasada pela metuh mehuling. Langit sekolah, langit ku gereja, keri-keri kensen lalap ulahna. Maka dung naturah mempinakit na duana. Ate nandube ipapulungina erta-erta guna baci
Jadi tading-tadingan man anak-anak na, kepekener kita kenia sakit, piah sensi populungin na kideka enda keri-keri guna pertambar. Bagai kape guna biayai kegeluhan anak-anak na si ulah na keri-keri kensen ngenca. Ijange letak kesalahan pajingkat ras ami jingkat Mari lebih si pabagasi pengangkan ta karena nats ogenta senda maka kari si jawab karena penungkunan enda. Kitab Kejadian 40 enda maka nurikan karena cakup ras jusuk. Ija cakup mereka pasu-pasu man kesusuran jusuk. Tentu kerana kita metah karena kisah kegeluhan jusuk enda. Ja ia idayakan senina-seninana semaka ngose ia ku Mesir ije ia ngenanami berbagai-bagai masalah semaka dumna ia jadi orang kepercayaan Raja Mesir. Lalu kata si Deban jadi orang nomor 2. Si Ekrina bekas pengaturkan ibata. Ia cari di bata mencusup guna menafsirkan mimpi Raja Mesir paksa si karena 7 tahun masa kelimpahan, ras 7 tahun masa kelihen. Ijema ia angkat jadi orang kepercayaan raja. Maka kenca 2 tahun masa kelihen, jumpa me cusup ras senina-seninana, siatena nukur pangan ku Mesir. Ijema ipindona man senina-seninana gelah ibabana bapana cakup reh ku Mesir gelah baci ras ia tahading ijay erkite-kite kan masa kelihen let 5 tahun nari. Maka bagaimana waktu nggo berlalu kira-kira nggo 10-7 tahun senina-senina Jusuf nggo tading Mesir radu ras bapana cakup bas paksa umur Jakub enggo 147 tahun. Lekang pernah idandu umur nase 147 tahun. Jakub eda paksa si sakit. Maka idahi Jusuf mebapana ibabana duana pupusna emkap si Manase ras Efraim. Kencai begi Jakub maka reate Jusuf ras kempu-kempuna dahi ia minter ipala-palaina kundul ibas ingan mademna. Engkai sebab malam dengan meriah kelukurna terbukti arah kata-kata na ibas ayat 10 sada ikatakan na baginda. Laku harap banci dengar kita jumpa. Jakub ngejapkan maka kesempatan si berikan Tuhan jumpa dengar ras anak nasi kelengina emkap sada mujizat. Jumpa ras Jusuf penggom malam kelatena iberikan Tuhan ka kesempatan jumpa ras kempu-kempuna emkap kesusuran Jusuf. Semaka malam dengan meriah kelukur nadatkan kesempatan sebagai rupa ibas di bata nari. Cenari Yangkip Jusuf anak nandai dua naku ampun bapa na Jakub. Gelah ipasu-pasu bapa nae anak-anak nae. Sebab ibas tradisi kalak cahu dibagikin semalna. Me ingat duku ga Isa mereka pasu-pasu man Esau Athena. Sekalak bapa mereka pasu-pasuna subuk man anakna bagi kape man kempuna. Alu tujun segala anak-anak ipasu-pasu Tuhan. Ingat kuga kisah Adam, manusia si pemenang, ipasu-pasu Tuhan, ikatakan Tuhan, ertuahlah kam jadi enterem. Kitab Kejadian sada ayat 20 walau. Bagaimana Manase ras Efraim pe ipasu-pasu Jakub, gelana jadi bangsa simbelin. Semaka gelar Manase ras Efraim endamo si pepagin jadi 2 gelar suku-suku arah 10 suku Israel. Si enda ilakokan Jakub erkite-kite kan ia tehna makalanai dekah geluhna.
Kekelengan kami saitun adi gundari enda nahkan pasu-pasu ipeseh orang tua man anak tape man kempuna makap alu cara nahkan toto. Pas kita kalak karo megati adi anak berkat atenar lajang entape mungkin neruskan sekolah iwas ingan sindau. Ito token bapana entape bulang nama anake segala nama jua-jua ia sehu ingan si ituju. Engkai sebab lit jarak si memisahkan antara anak ras orang tuana. Maka isahkan metoto gelah ipasu-pasu Tuhan anak ibas ingan si dau bali ras Jakub ras kempu-kempunan dai sinandangi ipisahkan jarak makap dua doni kematen ras doni kegeluhan tema peatan dai makap pasu-pasu warisan si meherga si teras maka pasu-pasu hak di bata. Kita manusia terjengnahkan toto gelah Tuhan si pepaler pasu-pasuna gelah arah kita min seh pasu-pasu Tuhan. Ikatakan ijenda maka pasu-pasu warisan. Kaikin si ipahami kita karena kata warisan. Warisan makap tading-tadingan. Panci berupa erta-erta, duit, emas, pirak, rasidebana. Macika berbentuk tanah, cuma simbelang, entape rumah. Arah kisah Jakub ras Yusuf enda. Kita isingatkan makasih muhargana kelibas doni enda. Makap sikap geluh si jadi usihan. Labo material. Sebab adik karena tading-tadingan si berupa materi, cusuplah perlu. Kadena penggulit bahaya ia. Maka sadangan si perlu ia. Maka pasu-pasu ibas bapa na Jakub. Semaka ibaba na dua na anak na Jakub enda masih tadi saluran pasu-pasu ibas Tuhan nari. Isah kena toto na si mahuliman kempu-kempuna. Janari Tuhan si nahken pasu-pasu segelahna jadi bangsa si belin. Adi genduari enda si mahargana kel ibas kegeluhenta guna baci wariskan man kerina jelma si itadingkan kita makap sikap geluh si jadi usihan. Labo materi ula bagi pajingkat ras ame jingkat dai siturikan kami arah ilustrasi dai. Salah kaprah kap ia selaku orang tua. Berjuang ke ia gelap bacin pepulungi erta-erta kebayakan guna baci jadi tading-tadingan naman anak-anakna. Tapi kepeken lupa ia si menghargana makap sikap geluh si jadi usihan, sikap geluh si kemalangan man Tuhan di bata. Semaka wari minggu pe ajakna anak-anakna erbinaga labo ku gereja. La itahna makan daw kel ergan warisan ibas bentuk kini tegen asangkan ertadoni. Erkitekan lupa ian cidahkan sikap gelus kemalangan man Tuhan. Pihak anak-anak nandain peturah pinakit ibas ia. Dumna kerima erta-erta si pepulungin nandai guna pertamar. Pengarapan kami saitun GBKP lalit si bagi. Sebab erta-erta material sadawari pebaci keri. Ingat kisah Job. Kerina erta-erta na asuh-asuhan na bahkan anak-anak na sadawari kerina kernep. Tapi kita kan lid kini teken nasi pagu man Tuhan. Maka ia tankan Tuhan ia guna ngalokan pasu-pasu Tuhan mulihkan. Mulai makerina arta-arta nandai bahkan berlipat-lipat ganda. Jadi orang tua kami saitun malam atendu ibre Tuhan kam umur singkedang. Semaka banci kam igelari saitun. Amin pe mungkin umur dula bagi umur Jakub 147 tahun.
Tapi bagi dia, malam ate adi berikan Tuhan kesempatan guna gejapkan kuga nanamna jadi sekala saitun. Malam ate adi ngida anak-anak singgo pelimikan Tuhan ku tengah-tengah jabundu ngombelin. Bahkan mungkin dia bangor jabun. Bahkan go kamlit si erkempu. Malam kala ate. Si bagaimana si patut isyukuri. Ngatakan bujur man, Tuhan di bata. Maka dinggo saitun. Kain dia tugas sekala saitun. Tugas sekala saitun emkap jadi pendoa syafaat. Sekenlah totonduman anak-anak man permain, man kela, man kempu-kempundu. Gelahna Tuhan pepaler pasu-pasuna man kerina si toto kendoe. Ibas paksa si genduari enda. Di tengah-tengah pandemi COVID-19 enda. Enterem kelkala biar. Semakala nai inget na ertoto. Pengarapan kami, kam orang tua kami saitun lalit si lupa ertoto. Telah kam orang tua kami saitun ibas kam nah kentotondu men seisi jabundu. Tentu Tuhan pepaler pasu-pasuna semaka ngadi pagi wabah COVID-19 enda. Banci dengaka kita pagi pulung guna muji Tuhan. Enda merangkumen PA saitun minggu enda. Tuhan si pengasuh kita guna dalankan katana. Amin.